Díomh gacéine agus fáilte go Shingeapór. Tá mé an seo anmh maidin agus bhí mé agsúil le trosisiúlóide a bhí ar siúlanse cruiméon ortha inné ach foréir bhí sé curtha ar ceall tuis nach raibh mór an daoine ann. Beidh an trosisiúlóide sin a dhéanamh go amárach agus anmh tá mé just chun siúil timpeall beidir dul go dtí na Gardíní Botanic agus mar sin de Gardens by the Bay tá cúpla rud mar sin ann ach inis tá mé Chinatown agus níl mé chun aon am a chuirmú Caithmid fécinn tuis. Tá Chinatown ar ceantas na trí phríomh-Kampongs Shingeapór, taobh le Little India agus Kampong Glam. So tháinig mé an seo I réir ó Malacca agus má tá fáinnirt Malacca eáil is féidir le dul ar macanéal eile as bearla Cajun the place agus tá físeán de Malacca déanta a gom an sin. So bhí an tros ar fad thart ar sé uair chris mé ag lehuairtar sin 9-10 clog a réir agus bhí tuirse an damnarm chuig mé go dtí brúd a hoige godíireach agus bhíarm dul trí na customs agus mar sin de bhí sé ceart golóir ní caiigh tú íochas vísa nuaon rud más air tú a caiigh tú firm a lína amach ar lína agus tá sé 6 tros for leis na bosanna comma mar tá anna chuid scéalta ann faoi má thógann tú an nómhaircha ama fágan an bus gan tú féin. Buchas le dia ní hála sé sin dom agus an sin tá trí ihe go an seo Singapore so tá chun an méid is mó a féidir le a dhéanamh. Go háirtha in nuamh ná tuis go bhfuil an trosisiúlóide 3 uair agus beidh sé sin amárach so beidh níos mó cóhéachta go amárach maidir le cadtám ag fécinn ar an seo ach an nuamh tá mé just chun siúil timpeall tá ticéadí curtha an ortha go a gcóir gardens in the Bay Gardens ní cuilam ach an áit sin is féidir leis dul suas agus tá na cream sais sin lasan siad suas so tá déananig mé sin Tróna lína gréine ach inis tá mé Chinatown ag siúil timpeall tá sé fós go luair maidin so níl na marga oscailte go fóil ach fós tá an alteach gihíling. Is bralum na vending machines atá an seo is Singapore. Féicear seo aráiste, sú aráiste uair tá tart orm so beag ceann sin agus tá si léir contactless. Éasca péasca. Okay, leabhar mé go rólua níl sé gobar ach inis tá sú aráiste Yay! Fuair mé ceann thógad airgead so féicimid inis go sé uair. But tá go háling ar fad. Sláinte. Tá mé las muid an Chinatown complex an seo agus seo ceantas na hawker centres sin áit na dhéantar trádra like marga agus tá marga bia chuas staire agus an sin AD agus mar sin de ar an uair seo. Tá sé fós cólua go bhfuil anna cuid dúnta go fóil níl mór an atmosfér timpeall na háite ceapamanis go racaigh mé go dtí na Botanic Gardens agus cíigh mé cad an crack ann. Fáilte go dtí na Gardíní Lusanna. An gluisean si bhéh sin tá anna cuid anmhethe timpeall na háite agus a rís sin tuis go bhfuil an aimseir cótep cóbogthais tá sé cosúla rainforest tá sé cótropical an seo níl míad ach céim amháin ón equator agus neadidir cad atá sa crín so wow fecin rud éigean den san sais féileán. So tám ag talúla seo tá anna cuid is na Gardíní an seo Gardíní difriúil seo a Gardín na trellis. Agus déirhin gohfuil sé seo anna bhór so tóghaigh mé me cuid ama inis tá ag léigad me cí agus ag fáil roint shade ón grian a dubh.
tá daoine I mu ag ré an seo agus neadidir conas mar tá aimsir is tóga má as an áis seo chu tá sé ceart go leor ach ní féidir lom fiú siúil so fair play dómh, fair play. Tá na Singapórig ag marachtáil sa bhliain 3,000 cínte. Singapore Classicach. Tá an technoliacht a choirí nos Brahman is go bhfuilm I lóir an duffer. Cosúla Mexico in nurig tá na fumanna céine, an bughaas céine, na sais plangdí ceapam, ní sanolí mé in san plangdí in melchir. Nílam ró gafa le gardíní agus mar sinnte, ach an ceann seo tá sé sais speisialta. Ach fécinn siad anna cosú leis na cína Mexico in nurig, so Brahman go bhfuilm in nádúr. Ach níl mé ach cúpla nóméid ón gahar tá sé úntach ma. Is láthreachta áireachta damhanda an gáardín seo, agus is léir céin fá. Comá leis na plandaí agus na bláhanna even go léir tugtar ólasúing faoi gach rud cad é an úsáid atá ag buint leis, cé thuairt an seo é, so tá sé anna idachasúil comá. Deirtear gur chathair I ngáardín nó chathair I barc I Singapór agus nachhfuil sin an iarna. Cínta tá na rudaí seo dúchasach den áit seo, dofar de haith éigent agus an chathair sin an rud neamh nádúrtha nó mí nádúrtha an seo. Tá na delóga seo comór. Cé tása? Iguana? Liart? Rodúntaach faoin na gardíní losanna seo, ná go bhfuil siad go hiile is go hiomlán Saoirneasca, seachas National Orchid Garden. Cosíonn sé sin $5.10, $5 agus nílam ró gafa le orchids chud an iarna rá, ní gáir a thóir mé, níl mé gafa le gardíní mar dúirt mé, so nílam chunícha seach ach tá na gardíní seo do chreita mar atá, ach sin just rud amháin cosíonn sé sin tá sé sais costasach. Is féidir le siúil faoi na hasa an seo. So, féidir seo? Sin cuairt go hiile is go hiomlán íomhaing. A níos, cúil mé go bhfuil Hawker Centre, ionad Hawker, Michelin star an seo. So tám chun é sin a seiceáil amach. Tarlam. Mé agus sin a níos Hawker Channel na manamtá agus fuair mé é seo, cad é seo soy sauce chicken rice. Like sé áíach ar fád sicín, rís, go bra. Agus dumplingáin fricta comas tá chun tríd bhaint soir dús, neadidir cunas. Ach cosnig é sin agus té glas $3 so sin hart €10 ceapam tá sin do creite ag tucht go é chuma lá. Nuair ag súla sin tá sé cosúla sausage na rud éigent ach fécinn an sicín agus an rís anías ar fad. Chaith mé an tróna ag taiscéal ceantar éagsúla na cathrach. Thug na Breataine Singapór átar bhunaigh siad California trádála sa bhliain 1890. Thug siad na Kampongs dus na hibrithe imirceacha chun na pobal a canál scartha.
Sa Tróna chuig mé go dtí Gardens by the Bay. Tá mé an seonis ag Gardens by the Bay agus tá sé go háling ar fad. Tá sé cómór. Cuir mise an skywalk in áirithe agus bhí sé sin €2 nó $2 Singapore dollars dig, so sin like €8 nu mar sin de agus féidir leis like 60 Singapore dollars caithfh an seo, so tá sé costas up galore ach yeah, tá sé go híomhig. Agus tá I'm sure beagán níos fuair comá agus tá sin go bra. Tá sé beagnach in am de lína gréine, so tá chun iireachta dhéanamh é sin a eáil ar an skywalk. Sin an Óstán Marina Bay Sands taobhhirdom comá neadidir céhhéad a cosníonn sé sin chun fannacht ar feadh ihe amháin costasach déirthing, costasach. Bhreathnaigh mé ar lína gréine ón bar agus an sin chuig mé sios don seo síalse. Bhí sé cóplódathe. Tá cuairt bia ann inar féidir leat picnic a fháil don seo. Ar an iomlán bhain mé an taitneamh as Singapór. Tá an iompar poiblí ar aus. Tá an chathair cógláin agus tá an bia de chreita mar go léiríonn sé ilcultúrthacht na cathrach. Bé Little India an ceantar a bearlam, áit in a raibh na holbhúcáin de Deepa Valley féile solas Hindu faoin lán cheol. Déanfar é a chalúra ar an 10 de mína saona im mbliana. sé Kampong Glam an taobh Malaysia agus Islamach de Shingeapór, áit in bhfuil go leor siopí, bíalanna agus saol oíche in éineacht le roinnt a líon shráide den sco. So chalíní agus buclaí seo é i gcóir Singapór an chathair íomhig meascatha sever smúil seo agus go dtí an céad áit eile. Slán leid!